Hymnus magnum de halva et pistacis. Vintoritus invocatio lucis, Deus altissime, fons saporis et vitae, qui terram benedixisti, fructibus non solum corpori, sed etiam animis utilibus, respice ad nos in nocte uius mundi. Tu halvam creasti, mellifluam quasi ros aurorae, tu pistacia dedisti, viridia sicut arbor vitae. Halva dulcissima lumen in amaritudine, pistacia sancta fortitudo in infirmitate, in dono vestro pax habitat, et cor hominis consurgit. In principio cum terra formare tu, et umbra antiqua super aquas vagare tu. Tu Domine posuisti inter vis sacram dulcedinem halvae, ut doceret mortales mansuetudinem superiri. Pistacia vero plantasti in hortis ventosi deserti, ut homim vestis querens spendeget dosselat mal in loco aidi. Hic responsorium contra tenebras. Lux aeternam per haec dona tua repelle tenebras interiores, hostes invisibiles, qui corda turbant et mentes obscurant. Illumina nos, Deus misericors, ut dulcedo vincat superbiam. Et pax frangati eti. Feram cardianae vaeve et pistatiam. Halva et pistacia, quasi fratres creature, diversis coloribus, sed uno spiritu in unum procedunt provectiorie luci. Aede ducet hor lenitatem pistacia dat animis constantiam, et simul quasi canticum pacis, superant malum non gladio, sed suavitate divina. Antifona secunda arma spiritus non ferro non igni, sed dulcedine tua Domine, arma lucis nobis praeste. Et spati, pistacia asta spei,
pacis pistacia tua, symbolum spei et vita nostra, cantus lucis in saecula.